Tamni hwnkhe ATTF ni chukti khlaimani prai 34 35 bosor thangkha. Tabuk implement khaiya kho. TNV Accord. Abo tabuk khlaiya kho. Chini bo haino chikon chikon abo khlaiya kho. Hwnkhe aboni bagwino wngkha chwng specially obo se hwnna muchungo. Chwng miyao nukha historical land right, political right, economic development, identity, culture tei language. Omo hai khe borok chukti khlaima nukha. Obo oro o chukti o to kuno pungkhni babe ba kuno khe sajagwi swijakma kwrwi. Abo kaisa committee wngnai, tai ulo salaini chini sable. Hambai government no. Tamo nukha chwng swkango oro ang nono samsung ano miya chithi rwo. Chwng jokhon chini chukti no twi nai, chini implement wngya, tam tam wngya. Industry development, introduction of inner line permit, hwnkhe ADC delimitation, ADC o more power, hwnkhe police force, ADC o police force khainani, tai hwnkhe cultural development, rehabilitation, tai ADC delimitation, omo hai khe kwbangma chini prai 13 14 ta tabuk o ATTF bai rok bai chini implement khlaima kwrwi, implement khlaima wngya kho. Go swkango chwng kok bangya lai diba? Roman script no twi nai go, miya ano chithi rwo borok. Government rok, ang borokno chithi rwkha immediately, chwng bai je norok meeting o salaima hai khe Roman script bai khe norok ano saluk khlai di, ang bebak evidence rwinai ang case bo rwya diba? Hwnkhe miya ano chithi borok likhito rwkha tako. Ang chithi nungdi immediately hinwi nai. Borok aro saka, "Allow the write in Roman script at the Madhyamik, secondary and higher secondary examination, as well as the any public examination of Kokborok language." Miya ang ano chithi borok rwkha ta. Ang borokno Roman script chithi rwna tongo, tai case rwna tongo. Borok ano miya khna khe government ni likhito babe chwngno chithi rwkha tai ko. Ano, karon chini abo chukti ni bising khopjakma ba. Abo ang Tripura government no belai kheno hambai rwo. Tai Tripura bo to borok to government ni order bai se choli ble. Abo bagwi no miya ekdom likhito mankha. Aboni bagwi no government no hambai. Tai secretary no hambai. Chwng tai meeting khlai nangya. Chwng already order rikha hinwi borok ano order nukha tai ko. Nogo phai rikha ta ano. Government no belai kheno hambai. Bises khlai CM no bo hambai. Tribal Affairs Minister no ang copy rok tongo, bono hambai. Ga tamo kok kahai si, tuda tumuru miya bo ang ratai kok salaikha. Obo rokno nugui nai kunu pungkhna bukhuni babe salaijak kwrwi aro. Aro tam tam ba historical, land right, political right, economic development, identity, cultural tai language. Abo rokno twi nai wngkha chukti khlai lai kaisa. O bai khusi wngnani kok kwrwi. Khusi wngnani kok obo bo, obo to Motha bai se wngo. Hwnkhe chwng ang o koyek dino Delhi o je ang je ukil notice rwnani ang thangwi tongo. Chini o chukti rokno twi nai. Hwnkhe tabuk bwskango je monitoring committee khanai development bagwi abo borokno protekta party ni tei returnees rokno twinai khanan bagwi ang koinai, ang miya Radha bai saka, bono tini aro phainai invite khaio ano, Ananto nwng phaidi, nwng phainai ang bai koinai ang gana achuk dini bwsa ano. Tamni hwnkha khe rajano chwng chubanani nango. Bo wngkha raja, bo chini hani dophano phiyokna bai tongo. Phiyaba ang tini koinani muchungo hani bororok tini thangwi nai ayango Khowai o biyang jani BJP ni chair rok swbai riphu, office ni chair rok. Amtwi rok nang belai khe selengo. Kuno omo hai chukti khlai bai hai khe thangwi nai buini office ni chair swbai jani obo chaya ble. Khowai ya, boro jani Ampura bwkhak biyang jani, ano sahar tai ang borok, oborok belai kheno chaya. Amtwi rok nang selengo, amtwi rok nang kok. Obono, jehetu India government, omo hai khe kun somoyo, omo hai odhikar rok twinai, pungkhuna babe, pungkhuna pungkhuni babe, wngkha salainai hinwi rok, wngkha khlai jia kho. Kok rok amai tripartite khlai jia kho. Hwnkhe obono bwskango jahate khalogwi. Phiya ba tao kaisa government khai khibika. Tamo kha kang kang khe rajnitik abono tei andolon khlai manya. Hai khlai manya hinwi borok kaisa chwngno, borokno kaisa aro kolom nungya diba, kolom nungya diba. Abo wngkha khamani. Aboni bagwino chwng hani borokno koinai. Motha se chukti khlaio. Tei oino dol to tong ble. Chwng dakti khlai di hinwi chwng andolon khlainai ta. Phiya ba chwng thansa khe ma khlainai. Tiprasa rokno tai tamo sanani. Tiprasa rok emon khe sele. Emon khe chabo chakra, nwbo nwngkra. Chwng nung ble. Government bwswk rwkha. Kaisa tei kaisa milaiya. Nogo musuk kwrwi, nogo mwkhwtwng kwrwi, nogo berma kwrwi, som kwrwi phan se kotor kotor khe berai tongwi nai, neta hai wngkhe tongwi nai. Obono hani borokno sana muchungo ang. Norok hai khe dogan nogo achugwi nai, ba walaimani sai, hai khe khlaimani sai, moso phangsa kai di, moso phangsa chari wano. Phantok kaisa kai di, phantok chari wano. Para o miliwi nai salai musuk bedam, taisa na hamya. Jeswk phano mai khe chuba di, jeswk phano government chuba di, hai khe hamya bwlwi. Bebak se magana muchung muchungjago, nogo magana muchungjago, pusini bo magana muchungjago, lama bo haino bo khe khlaimani kwrwi. Kabai chini hani borokno ang koina muchungo. India government jothesto chubai tongo, jothesto khlai tongo. Ang khe sorkar bo jesa khlai tongo. Hai phano chini borok thik somoyo je administration power chini yago kwrwimani bagwi nai, obo hai se hai wngwi tongo. Bo bagwino ang saya di bagwino chini borok dopharokni tak bwkhanai phunma hai khe kisa kisa khe borok bo thansa wng phainai, chini dopha bo thansa wng phainai, chini dopha bo develop wng phainai. Tai khe sokomorwi maliya. Tai khe sokomorwi maliya chini borok dopharokno. Chwng tabuk aro Tiprasa rok hinwi sao. Chwng hwnkha hwnkhe bwrwini ogo rochongwi omthai kengmani. Sara prithibi gwnangwi salsa Ishwar chini borok dopha bai swngcharno rule khainani kok rwjak tongo. Aboni bagwi chwng borok dophano thansa ma khlainai. Abagwino tabuk twrwk twrwk khe buini deshni, buini bideshni borok, chini borok dophano chwng agio Israel kwlai phaimani, chwng Israelni bongso, chwng kha Ishwarni bongso, dangai ba dangai phani bongso. A bongsoni bagwino abo tabuk twrwk twrwk khe Ishwarno sinikha, Ishwarno lobwi rwchapmani bisingtwi, musumani bisingtwi, koktang swimani bisingtwi, choba khlaima bisingtwi chwng tabuk Ishwarni hamari twrwk twrwk khe manwi tongo. Abono yoknai daktino. Phiya ba andolon ma khlainai. Abo wngkha tongo pura somosto abo bebakno bektigoto bepar. Tangwi hwnkha khe raja je aswk high level o kok sai tongo, Home Minister ni level o, ayang international level o raja je thangwi phataro kok sai tongo. O bisingni kokno borok sai manya. Borok kok mane khlaikha, oroni BJP state, BJP rok bisingtwi thangna nangano hinwi nai. Aboini alang kalang kok sabla. Tabuk bo aste aste si, tak sikabla. Home ni, Delhi ni Prime Minister bwswk jotoi chini raja no wait di. Tabuk wngkha political jug. Je borok kwbang, je borok manijaknai, bono se dabru political rok hwnkhe. Gobogno abo political accord se abo. O tabuk Motha party bai sorkar tabuk wnglaimani abo wngkha political accord diba. Phiya soi soi dophani accord wngkha tabuk tei dolsa rok tabuk government bai kok sai tonglaio. Jeti chini Biswa Mohan Debbarma, borok bo ekta kisu twi hai phainai. Raja sak tharinai himwi tongo. Dophani bagwi himwi tongo. Ayang choba khlainai bisingo bo kok rwjak India government no. Shanti srishti ni bagwi nai, tang Modi ji tei Amit Shah jotoni bo kok salaijak, Tripura ni chini borok dopharokno, chini borok rokno development khlaina bagwi nai. Bo ano tei miya sable chini raja. Economic package bo tongo. Chini borok dophani je 30%, 31% a rang rok bo government rwnani khusi hinwi sable. Hwnkhe abono ang uansugo bini alada teisa bisingtwi accord tongphinai. Obo hwnkha hwnkhe political accord ba, political ni bisingtwi no rajniti accord, rajniti wngkha ta. Hwnkha bagwino omo hai Patal Koina phano wngthung, Reboti phano wngthung, da Robindra phano wngthung, omo hai rok kulaima ba political khai khe ma kulai abo ba. Ma khe ta hamma thanglai abo. Poribesh ni bisingo jekono wngkha. O jemon watwi phaikha sati tongbai ta kho. Abo bwkhak, abo bwkhak wngkha twijani kok kwrwi. Hwnkhe je borok jephano satung, mayung ba ta wngnai ba, mayung se ba bo ba kunu wngya, swino, swi se swino lengnai ta, ei omo hai ta kok. Ang to puila phuru thangwi nai, ang thangwi nai, raja bai phone khlai nai, ang salsa aro thangwi nai, guriwi suri phaikha bwlwi. Obo kwchang, kaham khe thang tong hwnwi. Aro chini borok dopharok ni bagwi ang suri phaikha bwlwi, thangwi nai phaikha bwlwi. Aro leng khobla thangwi nai. Ba, borok bangmani jaga sogwi mani liya ta ulo guri thangkha. Ulo khe phai phaikha ta ang phai nai ang, ang to salo 3 din, 4 din, 5 din suri o nogo kerong tongo. Ang o nogo ani niyom sunduk tongo. Ang protidin sarigo mai chao. Kintu ani kerong no ang twina bagwi nai aro thangmaliya ta kho. Koto bo tini thangwi nai borok bai baksa raja ni kok khwnawano, tei onyo kubun neta rok ni kok khwnawano. Jehetu chini TUIRB chini advisor ni chairman chini uncle BK Rangkhol, bo bo kok salaiano. Hwnkhe abo no twinai chwng kunu uanana kwrwi, karon tabuk CPM ni jorao CPM rok chwngno belai kheno chini dabi rokno borok aphuru Delhi o sorkar tongma bo rimaliya, Congress bo rimalangya, tabuk khe o jagao BJP sorkar, BJP sorkar rok ba territory council already pass khlai rohorkha ble, abo tabuk buphuru je saklaino ba tamungno kunu thik kwrwi, hwnkhe aboni bagwino chini borok dopharok omo hai khe achugwi nai dolsa rajniti khlaima bai, borok khlaima bai achugwi tongna kok ya. Tei kaisa dolsa choba ma khlainai ta kok. Borok to government khai khibika. Abo 3 mas da committee khana nangno, 5 mas da nangno, 10 bosor da nangno. Aboni bagwino Tripura o kwbangma rajniti tong le. Hwnkhe bagwino ang borokno koinai. Chwng jora jora meeting achuklai seminar khlaina nango chini borok bai borok. Salainai kaham khe himlai nango. Tiprasa rok tangwi thansa yang sa, NC, jethu NC ni jora bo thansa wngkha ble, IPFT ni jora bo thansa wngkha, TSJS ni jaga bo thansa wngkha. Age CPM ni phuru bo thansa wngwi no Congress rok no mesa rw ta. Tangwi Tiprasa thansa yang sa. Tabuk hai nai Tiprasa thansa wngkha. Thansa wng phano chini je historical kwmamani, je jomi odhikar kwmamani, rajnoitik odhikar, orthonoitik odhikar, tei porichoy, sanskritik bhasha je kwmamani, abo tabuk, abo se tabuk chukti khlaima tongsio. Abo chwng TYRC rok khe, o, 15 October, 1949 salo je 15 October Bharat bai chwng ontorbhukto wngya diba, chwng join ya da. A dino chwng hwnkhe yok sanani ter panda hinwi chwng surio. Tar mane black day ta chwng. Chini agio raja tongmani, chwng bebakno tongmani, chini kok tongmani, bhasha tongmani, historical tongmani, land tongmani, orthonoitik chwng kaham tongmani, mwsamung, tei chini identity tongmani bebak kwmai thangkha bwlai chwng. Tabagwi chwng o dino hwnkha khe chini TYRBG rok tei RPI rok. A dino Tripura, bishes khlai chwng Tripura ni bagwi chwng abono black day hinwi palon khlai, abono yok sanani ter panda hinwi khlai ta. Hwnkhe tabuk abo hino chwng protek bosoro chwng yok sanani ter panda khlai laio.